Pomidor 20 mı? Ай, қазір 70 мың, 60 мың. 70 мың, 60 мың. 45 мың қарам бар. Май 900 сом дейді. Міне. Қой қармалы. Май қаншадан? Қарғабыз қалды өзі. Қарғабыз қалды ма? Әлер 4 мыңға түсіп қалды тең, әлер 4 мыңға. 5 мың, 6 мың. Дихан қой, а? Я сауда келме. Кетер. Көріп өтіп кетейік. Келек арзан. 15 тен. Екілік 15 тен. Алма не? Алмалар 17. 17. Лимон. 2-5 мың. Асыл мүлкін каналымыздың көрушілері 20 май зәнесі Қойшелі дихан базарынан түсіріп өтіп кетемін. Бағалар қандай болып жатыр, қандай өнімдері бар, біркелкі танысып өтіп кетеміз. Қойшелде не жаңалық дегендей, онда видеомызға лайк басып кетеміз. Бағалар қандай болып жатыр, көріп өтіп кетсеңіз болады. Бүгін базар күні емес, бірақ сонда да түсіріп өтіп кете береміз. Қадырмыз онда. Біркелкі көріп өтіп кете береміз. Мен оның бағалары қандай болып жатқанын көріп кетейік. Оның бағалары қандай болып жатқанын асыл айтайын. Еш жоқ па деді ме? Бағаларын түсіріп кетеміз. Бір жақ бетте жоқ екен адам. Қанша болып жатқан екен? Жайқын деген 25 тоғыз. 115. 115 иә. Оны не? Оны 180. Ха, 180 дейді бір. Алпамыз 130. Алпамыз 130 иә. Алпамыз 135. Қасар 35 сомнан. 275. Жайқын қандай дедің? 270 дедің ба? 270. 230. 230 иә. Басқа да оңлар болса табыла береді. Мына жігітке хабарласасыз. Апталда тұрады екен. Майлар қаншадан? 15-14-13. Сапалы пақта майы күйдірілген болады. Сапалы пақта майы иіссіз болады. Сапалы пақта майы тынық болады. Сапалы пақта майы дәрітал болады. Келе берсіздер. Қанша екен пияздар? 2 ерім дейді. Картошка не? Картошка 6 мың. Помидор не? Помидор 17. Помидор 17 дейді. Қияр не? Қияр 6 мың сом болған екен. Ал бәрекелді бастамаса түсіріп шығамыз. Қандай болып жатыр базарлар? Помидор қанша екен? 18. 18 мың. Қияр 6 мың сом дейді. Картошка не? Картошка 6 мың 4 ярым. 6 мың 4 ярым. Капуста 2 ярым. Сүт не? Ютуб ба? Білемә. Ота берейін ба? Танимын. Танисыз ба? Қанша екен май? 15. 15. Ақ май не? 13. Ақ май 13 дейді. Болады саудан шығасың. 225-ке болады. 225-ке болады ма? Болады. Әрдайым болады, ауыздан келе бересіңдер. Майы қанша? Майы 900 сом. Майы 900 сом дейді. 900 сомнан. Баклажан неше сом болды апасың? 15 мың. Укроп не? Укроп 1000 сом болды. Укроп 1000 сомнан дейді. Черешне шыққан екен. 15 мың сом дейді черешне. Ерігім шықты ғой, а? 10 мың сом дейді черешне. Мынау лимон. 2-5 мың сом. 2-5 мың сом ба? Келе бер, саудан сусын. Сөйлеп болады ғой, а? Қаншадан екен шимши? 5 мың. Шимши 5 мың сом дейді. Корейский шимши. 5 мың сомнан дейді. Көріп өтіп кете береміз. Дихан базары қандай болып жатыр екен бақалар. Картошка неден болды аша қалай? 6 мың сом. Пияз не? Пияз. Пияз 3 мың сом дейді. Капуста не? 3 мың. Капуста 3 мың дейді. Помидор неше сом болды? Помидор 20 мың болады. Помидор 20 мың. Помидор 20 мың сом. Салам. Қанша тұрғаны алмалы? 18. 18 мың. 18 мың. Макаролар бар. Көш қанша болды екен апа? 65 мың ба? Көш 65 мың сомнан. Ерің не болды? Аша, ассалам алейкум. 15 мың сом ағайын. Кумникан не? Кумникан.
Бул мекен 32 миң дейди. Неч сом болду кеширлер? Кеширдин классы 3000 сом берип атып, агай. 3000 сом? Картошка 6000 сом, мошой картошка. Картошка 6000 сом дейди. Оо. Э, дорон эге. Оо. Камал койсу. Баклажан не? Баклажан 25 миң сом. Баклажан 25 миң сом дейди. Олар соодан болсун. Мына жабыз деген мен. Олар соодан келсин. Сопа жакшыбы? Келе берсеңиз болады. Бир келди. Бакалар кандай болот экен? Канча экен да? Пияз? 2000 сом, 2000. 2000 сом. 2000 сом дейди. Үчөөнө 5 беремен. Үчөөнө 5 дейди. Мынаны редиска. Үчкө 10 миңе, 4 миңе. Үчкө 10 миң дейди мына. Алады, соодаңыз болсун. Бул сабаклар экен. Видеомузга бирден лайк басып коёк адамдар. Ассалому алейкум, ажа. Нешеден болуп атыр экен мына шелектер? Көрүп өтүп кетейик. Шелек арзан. Арзан ба? Мегеңбек алып кете бересиң. 10 15 миң ба? Арзан алып беремиз го, э? Береміз, 25 миң го да ба. Алада, соодан болсун. Кайсы басына карап кете бересиң? Мына жабызга хабарласа бересиңер. Ютуб ка чөрүп атырмын. Баклажан неден болгон экен? Баклажан 20 миң. Баклажан 20 миң дейди. Банан не? Банан класс 25 миң. Класс 25 миң. Мандарин көптү, э? Мандарин канчадан? Мандарин 30 миң дейди. Болгарский не? 15 миң. Болгарский 15 миң дейди. Болады. Саудасын берсин. Айык канча экен? 1000 сом. 1000 сом. Айык 1000 сом дейди. Кабай жай карма. Неден болот экен кулника? Кулника 35-тен. Эркелер 15-тен. Эркелер 15-тен. Алма не? Алмалар 17-тен. 17-тен дейт. Киви деген бар экен го, э? Кивин 3 сом. 45-тен. 45-тен ба? Нәлбазарга аягында? Нәлбазар аны. Мына аны. Черешне 3 сом болду. Черешне 32 сом алма. 32 миң сомдан дейт черешне. 19 болду экен. Алма 3 сом экен да, кызыл алма. 18 мың. Чеснок не, чеснок? Чеснок 25 мың. Чеснок 25 мың сомнан. Сүре берейін ба? Ауа. Пиязларым ба, картошка дейді. Қаусылды деп айт. Қаусылды ма? Ауа, таза картошка шықты деймін екей. Неш сом бұла? 6 мың сом. 6 мың сом. Ауа. Мәмінде қан чөтке екен, е? Үшін. Кешірлер неден болады? 3 мың сом. Кімде қоймаласады сізді? Кімдеп келе береді? Дилия апа деп келе бересиз мен. Жеркелерим чыгып атыр, баары зат бар экен. Арзан кылып берем. Арзан кылып беремен дейди. Алады, мына ашпамсы келе бересиздер. Соодаңыз болсун ашпа. Банан 3 сом экен мына. 20 миң, 25 миң дейди. Ерік 15 мың сом дейді. Дәлелер неден болады екен? Күріш қанша екен ну? 15. 15 дейді ма? Гүлістан ба? Қандай? Нүкс ба? Гүлістан. Гүлістан дейді. Мәшлобия не? Мәшлобия 6 мың, мынау 4 мың. Мынау 4 мың дейді. Мынау не? Сөп ба? 3 мың сом. 3 мың сом? 3 мың сом дейді. Сарғашыр дейді міне де көп екен зат қиярға. Мына да диқандар бар екен. Картошка неден болды? Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. 5 мың сом, 6 мың сом. 5 мың сом, 6 мың сом. Пияз не? Пияз 3 мың. Пияз 3 мың дейді. Кешір? Бар болам. Кешірам 3 мың дейді. Ә? Балбазарды болдың ба? Кеше болдық, аға. Капуста не? Капуста ажал 3 мың сомдан. 3 мың сом дейді. Бүгін. Қандай канал? Мұхаммед Нүкус деген канал ғой. Болады, сау болыңыз, саудаңыз болсын. Қаншадан болды картошка? 6 мың. Айтпасаң айтпа.
Қанша екен бананлар? Помидор 25. Помидор 20. Болгарский не? Болгарский 15. Болгарский 15. Сауда. Ютубқа сұрап отырмын, ютубқа. Картошка неден болды? Қалай қарама? 5000, 6000. Дихан қоя. Сауда келме. Есір қаншадан? Есір 3000-нан. Есір 3000-нан дейді. Алады, саудан берсін. Жәмейтілік жер түсіре бересен. Базар оғанай түсіре бересен, ажа. Әл базардан түсіріп кетейік. Сауын. Қанша екен мұна? Зина дейді. Қашығы 2000 сомнан. 2000 сом ба қасығы? Астыра гүл дейді, халілеген гүлдер бар екен дейді. Қасығы 2000 ба бәрі? Бәрі қасығы 2000 сом дейді. Ютубқа түсіріп отырмын. Мәкке қанша болды екен? Банкс 4000. Ютубқа түсіріп отырмын. Биогумыс не? 2000 стаканы ма? Қасығы. Класы ма? Мақтап шығар мақтап. Яқшы. Мақтап шығар отырмын. Балыққа бақ не? Балыққа стаканы мұңсом. Стаканы мұңсом? Мақтан білек, стакан шәрі ойлап өтті. Класы 25 мың. Класы 25 мұңсом дейді ме. Олады, саудан сүйесін. Нау не? Қатық па? Сүт па? Қанша сүт қатып? 10 мың. 10 мың дейді. Әлілер 6 мың. Балғағыра помидор екен е, қойпыз. Асылмайын қажа. Неден болды кен балғасы? 8000-нан бұршылады. 8000-нан сон басын ана. Бақылажан 8000. Бақылажан 8000 сон дейді. Ала не? Гүллер 5000. Гүллер 5000 сон ма. Бақылажан не? Ала? 10000 ешегі. Ешегі 10000 дейді. Балғасы қызыл дейді ма. 8000 сон ба. Ала, саудан сүйесін. Жасыл не? Олам 8000 ба? Ассалаумалейкум. Қалайсыз ба, қанамыңдар? Неше сомнан болады екен помидор? 6000 сом. Нәлдер не ана? Олам 6000 ба бәрі? Бәрі 6000 сом дейді. Міне, ағыз алам. Қабақ неден болды? Қабақ 5000 класы. 5000 класы? Ішіндегі ғой, а? Кесілгені. Мынау не? Қарбыз. Қарбыз қаншадан болды? 15000. 15000 сом дұрысы ма? Класы ма? Класы 15000 сом дейді. Бір қарбыз қалды өзі. Бір қарбыз қалды ма? Әлілер 4000-ға түсіп қалды тең, әлілер 4000-ға. Неден болады енді? Арзан болады ма? Арзан. Аха, қандай? Бағалар қандай? 4000, 5000. 4000, 5000. Диханға қолай дейді. Бағалығы 3000-дан береміз деген. Телефон номер айтып кеді онда. 260, 1060 ба? 1060. Ордың ау, я? Негізі қалеген номер. Нала қаншадан болады? Бұларым соға, я? Бұяқтан қайтты ғой, бұяқы осы сен. Бұяқа бара жақпан? Жүр онда. Бәрі пермерді кілік өрсе амын екен. Жоқ заттың өзі жоқ қан екен. Қане, сізде бар ма? Сізде бар ма? Маңғыттан? Нау ма? Бәрі өзінің ешіштерің өзі. Не зат бұл? Помидор бар. Помидор ма бәрі? Құш бар. Әр түрлі үш түрлі бар. Бақыражан бар, әмезет бар. Арзан алып береміз ғой, а? Әр әнді мүйе естана менікі бәрі. Мүйе ма? Мұна бұна бұна кешір, кешір бәрі. Киар, киар бәрі. Қатушқы 4000 сом дейді. 4000 сом. Кешір 3000 сом. Біаз 2500 сом. Ана, қағы ерік. Алма о. Алма ма? Алма. Қағырған бар мен. Қағырған бар дейді. Қағыр қаншадан? Қағыр 10 мыңнан. Капуста 2,5 мыңнан. Капуста 2,5 дейді. Мүйе де бар ма? Міне, мүйе бәрі бар екен міне. Келе берсеңіз болады. Рахметте көбісі помидор екен. Ойларым шамадың ба? Міне, ажағам түсіріп кетемін. Келе берсеңіз болады. Қансаңыз. Қалай сұрамаң ба? Несінен болады ра? Розагүлдер ма? Розагүлдер. 10000-нан болады. 10000-нан? 10000. 10000 сомнан дейді. Көп екен, ә, затлар? Келе берсеңіз болады. Мынақтан нәлдері бар екен.
Вақыларын қызыққанлар болса. Гүлдер қанша екен? 5 мыңнан ба? 5 мың сомнан дейді. Картошка 6 мың, кез 2 арым дейді. Ерік 12 мың, 1 мың, 18 мың. Кезлер, помидор 6 мың кияр. Ең зор май міне, дарит ал деген. Жақта шаңғалақлар бар екен. Алса дегендей. Мексик кетеміз онда. Черешен іштің болды? 18. 18. Бәжі жазылып тұрған екен 16. 7 мың қияр болды. 4 мың картошка, 2 арым пияз дейді. Сапалы пахта майы күйдірілген болады. Сапалы пахта майы иіссіз болады. Сапалы пахта майы тынық болады. Сапалы пахта майы дарител болады. Ассалам алейкум. Қайыр қанша болды ғой, қайыр? Ақылы ма? Мынау қаншадан? 50 мың сом ба? Міне ағы не? 45 мың, 50 мың, 45 мың жазылып тұрды. 50 мың сом, 45 мың сом, 25 мың сом дейді мен. Мұны жоқ бар екен. Әлі берсеңіз болады. Бес мүн, алты мүн дейді. Берлер сегіз мүн сон. Қызларымыз атлар бар еген. Бұл жақтан ез атлар бар еген. Көріп өліп кетеміз. Қой желіні сағын отқалар болса, видеомызға лайк басып отырсаңыз. Сор болған алайды. Алдым, аралап көрмедім. Қанша болды екен ақия? 7. 7 мың сом ба? Помидор не? Помидор 18. Помидор 18. Нет, етіп қатырып отырмын. Банан не? Банан 20-25. 20-25. Жақсы. Помидор неше сом болды екен апа? 16 мың сом дейді. 18-16. 18-16 ма? Нан бар екен. Нан қанша болды екен? Нан 5 мың ма? Қатыр не? Қатыр 5 мың, 6 мың. 5 мың, 6 мың. Қатыр берейін ба? Түсінік қанша екен? Түсінік 5, ана 3, 10. 3, 10 дейді ма? Қанша болды екен көшілер? 70 мың алып қалды. Фарш не? Фарш 80 мың. Фарш 80 мың сом дейді. Good buy, good buy. Мынау не, май? 2 арым. 2 арым ба? Ассалам алейкум. Қанша болды екен көш? 70 мың. 70 мың сом дейді. Тұяқ қанша дейді? 20 мың. Фарш не? Міне. Олай қармалы. Май қаншадан? Май 3 күгі 2 мың сом. 2 мың сом. Олай келе берсе. Түнел деп қой, а? Түнелдің ортасы ма? Фарш дейді, көш дейді. Сүт қаншадан болды екен? Сүт. Тоғызың май не? Май 10 мың. Қатық 10 мың ба? Қатыған бар кейін. Қатыған бар дейді. Нашпамызға ұрласасыз. Ютуба сүріп отыр ма? Ютуба. Бұхан қанша болды екен? 3 арымнан. Қатыр не? Қатыр 5-тен алады. Қатыр 5-тен дейді. Алады, сапа сосын. Қармақ бойынша сұрап отқанға бар еді. Қармақ бойынша да түсіріп кете ме қазір? Балыққа керек дегендей. Пешенелер бар екен. Макарон қанша екен? Қызылардан макарон.
Мақта пешене бар екен, чипсы, шоколад, сондай бар екен. Макарон қанша екен мына? 8000 сондайлар дейді. Қыз қанша болды екен, апа салған? 2000 ба, 1000 сом, 2000 мынау не? 5000 сом дейді баңыз. Олағы салған сәтті. Тап бұрышылар бар екен. Қармақтың затылан қайда сатады аға? Қармақ? Сондай ма? Бұрыш қанша екен де майда бұрыш? 3000 сом. 3000 ба? 3000 дейді мен. Мындай затылар бар екен, уксус. Мынақта шорты, майка. Көшін үшін сөм дейді? 60 мың. Көшін 60 мың дейді. Кимгеншек. Сен техниканың затылары бар екен. Балықтың қармақ, балықтың затыларын сататын жер міне. Балық аулаушылар қызығатын болса. Неше сомнан алып отыр ажап бір? Адамдар қызығып сұрап отыр ғой звондап. Әртүрлі. Не затылар бұлар? Басына. Халықлары қаншадан? 30 грамм оқлары. 30 грамм оқлары? 5000 сом. 3000 сом. Әртүрлі 2000 арзандар. Басына қойылатын затылар ғой бұл. 4000-2000 дейді міне. Қармақтардың өздері де бар ма? Қаяқлар аржанда дейді. Қаншадан ең арзаны? Қаяқлар айтшы өзі. Соған. Қаншадан отыр екен қармақлар? Қаяқлар 70 мың, 60 мың. 70 мың, 60 мың. 45 мың қарам бар. Метр болы ма бұл? Ұзынлығына қарап. Ұзынлығына қарап, 70 мың, 60 мың дейді. Қыз қалып осы қабарласамыз. Әртілісінен бар, ә? 45 мың сом, ә? Неше метр бұл? 2-10 ұзын. 2-10. Адамдар. Звонок деп сұрап еді ғой. Қызығып. Осы деп айтпа. Қымбат неше сом? 50 мың, 45 мың. Шу атырып қой. 100 мың оқыларым бар. Жинап береміз. Жинап та бере береміз, иә? Зик. Желкілер. Желкілер қаншадан болады? 15 мың пашкасы. 15 мың пашкасы. Пашкасы 15 мың деген желкі. Лескілер. Бұлар? 4000 Алар 20 мың, алар 15 мың. Баркулар бар. Баркулар қаңғысы. Телефон нөмірін тасып кетемін, қыз қалауысы хабарласып көрсеңге болады. Сумкілер ма? Сумкілер қаншадан? Сумкілер қанша деген? Сумкілер 100 мыңнан. 100 мыңнан. Мынау не балыққа? Мынау 55 мың. 55 мың. 55 мың. Үлкені қымбатлау ма бәрі? 65 мың. Бұлар қармаққа ма? 100 мың дейді оны. Закрытый ма, ең ақырғы тариф ғой бұл, ә? Ақырғы тариф деп есептеп келе ма? Енді райондағылар болса? Ау, келе берсін ары қарай, арыз кездерге беремін. Телефон нөмірі айтып жіберің. Телефон нөмірі 99-дан 360 87-21. 87-21. Кімде қабылдасады?
Uzoq bay deb najongizni xabarlasasizlar. Xo'jayinda kelib olsangiz bo'ladi. Eng ortqa tarafi mana kulish sotatin jaqbet tarafi. Kelib olsangiz bo'ladi. Sağ olun, sağ olun. Muhammed Nukus'un kanalı YouTube kanalı.